Rumah Panjai Kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Aaa tabi bala mayuh selamat kitai betemu baru jalai kitai begulai baru ke sekali tu kalai kita deka ninga ka tampung cherita Berauh Ngumbang tu ba tusun ti ke 13 sekali tu. Tusun ti ke 12 nyin kemari dilengka ka lebuh Berauh Ngumbang seduai bini ari ti Kabang Malam ba Langku Umai ngibun padi sida ke benung murai. Ninga terantang tawa begau ngena ngetu-ngetu tunga ngagai rumah sida iya. Nya alai ari nya tadi riti tu enda nyamai ati laban iya entu bisi munsuh datai pia ku iya ngalah ke rumah pai iya buau nyada nya tadi. Dia iya ngasuh laki iya nurun jampat mantu orang ke tusah diserang munsuh. Tang meh berauh ngumbang tu tadi iya nya nimbal bini iya nyebut utai ke disebut entua iya suba lebuh iya kenusi mimpi iya ngagai entua iya. Nya alai iya tu malu amat deh kumbai iya entua iya nya tadi bula inya dini munsuh bisi labuh ari langit meng iya macam utai sebut entua iya tadi. Nya alai berauh ngumbang tu nya pedis endar ati iya udah ninga jaku entua iya nya tadi. Ari nya iya lebuh bini ari ti ngasuh iya mantu orang ke da rumah panjai din ke serang munsuh. Dia digumbang lalu nimbal bini iya ati nuan enda nemu orang batang ai sigi berai, orang layar sigi banggar, orang sumpa sigi bula. Orang mepi bula mati. Pia ko baru ngumbang tu nyaut bini iya riti nya tadi. Iya agi ngeransi jaku entua iya buau nyada ke bebula iya suba. Aa pangkung setawak tadi nyu majak. Pangkung terantang begau. Nyu bekeduut munyi bubut. Ati riti pen nyu majak irau. Enda nya iya bejaku baru ngasuh berauh ngumbang tu mantu sida apai iya. Iya meh nya berauh pangkung setawak begau ngan sida apai da rumah din tentu alah rumah kitai laban munsuh. Uji nuan nurun ka berauh mantu sida iya. Pia ku riti tu ngansak berauh ngumbang tu nurun. Tang berauh ngumbang nana tanda ibuh. Tang jenuh iya nya tadi. Iya majak mulai ka jaku entua iya buau nyada iya ngagai riti belama ka bebula iya suba. Enda iya munyi nya sulu. Rumah sida apai tentu udah dialah ke munsuh. Ku riti ngasuh berauh ngumbang tu tadi. Nguang sida iya jampat-jampat. Tang berauh ngumbang ai. Tang sigi enggai. Iya seruran ngulang jaku sindir tuai nya belama. Jaku sindir buau nyada ke ngagai iya ari nya tadi. Ninga pangkung tawak nyu majak bala sebalat riti pen lalu nyabak sereta bejaku ketujuh kali iya nya tadi bejaku enggau berauh ngumbang ngasuh laki iya berauh ngumbang mantu sida apai iya. Mati sida apai din berauh ti nuan enda mantu sida iya. Naka meh pengelebu aku berauh jadi enggau kita kereja berani. Ti nuan amat enggai mantu sida apai suak aku nya pun nuan nya. Wak aku ga nurun mantu sida apai. Mati sida apai laban munsuh. Pia ko tudah riti tu nyu nyabak riti bejaku eh. Ngansak berauh ngumbang nya nurun mantu sida apai iya ke diserang munsuh. Ninga bini iya bangat keras ngansak iya nyenguk sapa-sapa dia berauh ngumbang lalu minta tanduk bini iya dulu. Mayuh orang nyebut tu tanduk bisi madah bekempit au orang ke muai darah deh ba pegau ba belakang ba pisan ke selalu iya tadi nya kumbai re tanduk ukai reti kitai nya ngelekat tanduk dia enda. Jaku siti nya tadi bekempit pia ku iya. Uji tundu uji tanduk dulu belakang ku pia ku iya nganu reti tadi. Nya alai seduai lalu betanduk. Udah betanduk iya lalu minta ukur Bini iya riti. Uji nuan ngukur buk aku tu sepiak pala. Pia ku iya ga madah ka bini iya riti nya tadi. Udah nya riti pa lalu nyukur tauka ngukur berauh ngumbang nitih ka pinta iya. Nya meh berauh ngumbang tu tadi. Ngaga leman endar iya laban da kena iya ngerindang diri deh. Bejera entua iya buau nyada ke udah bebula iya sereta kurang adat basa enggau menantu. Udah sembu seduai iya ke bekukur tauka besukur ne tadi nya baru berauh ngumba ngansah nyabur iya. Temu ansah. Duji ke penajam nyabur nya tadi ba kukut ba bulu betis ba pugu kelindang lalu ke penudi iya duji ke kena iya netak alu tuyuh begembar. Peda deh semua utai nya tadi tak nadai nyamai laban nyabur iya. Nya baru berauh ngumba lalu beradu iya. Ambi iya terabai pasuk ke iya baju endang kereban perengka ke sigi dikena iya ngayau lama tu. Udah nya baru berauh ngumba nurun. Terjun kenu berauh ngumba ari langkau ku jerita tak perinyang. Langkau laban redup kaki iya terengkah ba tanah. Iya perlu mekechet ngelawa rumah entua iya. Enda lama alai apan datai ba andau semak rumah berauh ngumbang lalu nibak tauka nangkal andau jalai ngagai rumah nya tadi. Udah nya, udah iya nibak tauka nanggal andau lalu tanam ke tukak. Tukak payan, tukak tebelian ari baruh andau nya. Udah semua andau enggau tukak nya abis dikereja iya, nya baru iya ngansak ngagai munsuh. Lebuh anyu semak munsuh dia baruh ngumbang lalu mumpung pugu kelindang sereta lalu manjung. Kadang kita tu berauh datai. Tak kulih kita pia ku iya. Kenu ku jerita berauh ngumbang tu kelia endang nyaris bendar nyawa iya sada nyawa iya. Nya alai semua munsuh ke benung betabu. Tak tekenyit magang ninga nyawa iya tadi ngemunyi letu ngitar. Dia deh bala munsuh lalu malik sereta lalu tepeda ke orang tesimpak pala dipeda sida iya. Sepiak da kikis sepiak bisi buk. Sereta munsuh meda iya tadi sida perlu ngenung baka menu sabung serarak bulu. Tegepang baka lang bedua lampang tekang jeku. Munsuh mega lalu meda orang nya mantai ke pugu kelindang ke disangka sida iya tadi baka pala sida iya sebuat. Apu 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 rari kitai rari kitai. Pia meh ku sida iya tadi bebai rari bepadah ngiga kaban diri empu. Bala sida chagik sebarang ke agi idup. Iya ke agi dapat lalu ngerari ke diri. Nya alai munsuh ke rari tadi tak bebar baka manuk ke diketau ke enggau sengkuit tauka sengkuar. Nya enda nemu adap agi sida nya tadi rari. Mayuh nya abis pangka ba kayu mayuh telentak ba tunggul mayuh ngerembang babas sengapa meh enda temu kini ke tunga jalai pasal seput nya idup pia meh nya tadi. Kedua ke nengah andau lalu taban kandau patah sereta lalu ditebak jerungkang tebelian tukak payan dia dipala sida ne tadi lalu ditatuk berauh ngumang magang ba kening dikena iya ngelai dengah iya. Wang engka kitai dulu jerita berauh ngumbang ke betangkal ke kening munsuh ke ditebak jerungkang ke ditanam iya ngelayang sungai nya tadi kitai ngenang pengawa beti taja ngaka tajai ngelayang. Di menua iya di Temawai Gila Isang. Aa ditu nya munyi kepun baru nyerita kitai tu. Tu ka orang mayuh bebalut da beti tu tadi. Mayuh orang nyemaka ke iya nya bekumbai orang berauh ngumbang. Mayuh orang nyebut tadi beti ke sumbar berauh ngumbang pia ko bisi orang nyebut nya. Aku pan bisi meh kala ninga tang nya salah kita udah ninga cherita tu disidi manah manah ka ari pun kalai nyadi kitai nulung Buddha tu chukup mansik utai nya lalu nyebut iya sapa iya ka beti ka besumbar taja ngaka tajai ngelayang enggau mensia siku tu ke dikumbai Berauh Ngumbang. Nyadi beti ke bensumbar taja ngaka tajai ngelayang nya endang sigi mensia baka kitai tu. Endang diada ka mensia baka kitai tu. Tang meh Berauh Ngumbang tu tadi Enda temu sapa apai indai iya laban iya tu tadi anak ke diberi Kumang enggau Lulong. Kira ke anak Kumang enggau Lulong meh nya tadi lebuh maya anga seruai chala tu ke enggau orang begau uhh nubai di merakai munya. Dia seruai iya tadi tetemu ke Berauh Ngumbang tu. Ya, kitai ninga ka jerita beti tu tadi dah. Ka bejuluk taja ngaka tajai ngelayang tu di menua iya di Temawai Jila Isang. Laban taun umai maya nya tadi, maya padi nya nyau sebaka bendar murai. Nya alai beti benung ngikup ka menua iya di Temawai Jila Isang. Maya rumah buau nyada nya tadi ke dalah ke bala chagik ari Bukit Lingga. Reti jaku ngikup ka menua tu ditu iya nya pengawa kiti Iban dulu kelia ka bejalai ngelingi menua begiga ka munsuh ka ngachau utai tanam sebelah umai nambah ka pengawa ka begiga ka munsuh an tadi sida mega begiga ka jelu begiga ka burung iya ka bisi ngachau umai maya nya. Laban kitai sama nemu dah lebuh maya taun kitai nya tadi nya tu baka tu nya padi benung serampur murai. Ka naru tai ngachau sida kera sa nyumbuh ukai semina padi aja tai ke tanam kitai baka sida berampu entimun lingkau buan tekai macam meh utai ke tanam kitai begulai enggau padi ba umai kitai nya tadi sigi ka benung pemanah iya nya dempa nya alai bala jelu ke ari kampung nyin ne sigi gagit amat datai nya ka. Di kumbai orang maya nya suba maya diatu taun orang nya ngikup ka menua. Nya ku iya. Au nya reti aku ngikup ka menua dah. Nya alai nyu pulai ngagai tu tadi nyau kira tinggi mata panas pagi siti beti tu bisi bejalai sebelah belah dandang umai iya. Laban iya nya nengkila ke jelu nengkila ke burung nengkila ke mensia ke bisi berani ngachau. Utai tanam sida iya. Dia deh sekali enda memukai beti ta bisi ninga terantang setawa begau tunga kadok adap menua buau nyada. Keterubah iya ninga munyi tawa nya deh kumbai beti tu tadi ukai datai ari menua buau nyada tang meh munyi ke datai ari langit dinga iya. Au nyau kelama-lama tadi lebuh iya ninga ke nya baru iya nya terang bendar ninga munyi setawak nya tak munyi terantang setawak begau ari menua Buau Nyada. Ooh salah tu pia ko ti beti tentu tu setawak begau sida aya Buau Nyada. Ka bisi munsuh ngalah ke rumah sida tu ti baka nya pia ku iya bejaku kediri berandau ngali. Udah nya tadi udah iya nyau tetap nemu nya endang tawa terentang begau ari menua Buau Nyanda tadi nya perlu beguai mulai kediri ari umai pulai ke langkau datai di langkau iya lalu matak sangkuh. Lalu matak iya terabai tangkin iya nyabur sereta lalu nurun nuju menua Buau Nyanda. Laban deka mantu siku nya ke dilanggar munsuh. Munyi tawak begau nya makin majak. Nya alai beti tak naka iya peneras iya. Iya nya bejalai mansang mantu sida buau nyada. Kira iya nya dinga munyi kukuk manuk. Ari rumah Buau Nyada, dia deh beti lalu besatup enggau bala munsuh ke rari ke berauh ngumbang nya tadi. Peti perlu bejamah neh enggau bala munsuh dia. Tan ka tan ka anang wai rari kita tu beti bedau besatup enggau kita. Ka kita pai nemu ku tu tu taja ngakak taja ngelayang pia ku iya nya tadi meransang diri empu neh. Uya perlu betempuh enggau bala munsuh dia betachah nengali betabuh nama bebunuh kediri nyung tabu iya belaban enggau munsuh dia tadi. Simbang iya ke kiba silat enggau pantap munsuh ke ari kanan tumbuk ga munsuh iya ke ari mua kechit ga iya nyilat entum orang ari belakang. Udah siku. Siku ka munsuh rebah jamah iya. Lima iku munsuh udah nyuntai enda dapat agi bejalai tenyung gegaring dia udah digasak ke iya. Bala ke bedau bukai nya tadi nadai berani agi mansang ngerapat iya nyatup iya. Bah nalah laban kitai nya rari kitai. Pia ko bala munsuh bebai rari sida iya. Bala munsuh kelalu ngari kediri. Meda munsuh rari beti enda ke ngiruh diri ngagai sida iya. Nya alai iya lalu ngerumban ngabas rumah Buau Nyada. Nyadi munsuh kena dapat agi lalu dipumpung iya pala sida nya disangking ke iya ba punggung ditaban ke iya belanda. Datai beti ba tengah laman dia ba tengah laman Sabuau nyada tadi peda iya rumah udah nadai agi udah retung pa pei. Bala manok sabung buau nyada pan ka mimit enda agi ke tinggal jamah munsuh. Kedua ke agi idup pan nyebaka manok semina ta bekebirap aja. Mayuh nya abis putuh jari menya patah kaki menya digasak ke munsuh tudah buau nyada tadi tah. Nadai benyawa agi tudah tuai laban munsuh. Beti perlu ngempuru ke bala manok sabung buau nyada nya tadi iya ke agi idup nya baru beti ke lama-lama nyut peda ke berauh ngumbang laki riti. Menantu Buau Nyada. Beti lalu mai Berauh Ngumbang ngumpul bala iya ke agi idup enggau jerita beti seruai Berauh Ngumbang ke betemu tu nulis ngarap ke kiti Iban enda agi saru begulai ke beti enggau Bujang Berauh Ngumbang laban Raja Berani tuga serang dua iku tu. Udah nyata, udah nyengala bendar ukai orang ke sama baka ke selalu dipansa tauka dikenang dalam jerita tuai enggau bup jerita lama iya ke ngelama tu. Beti tu anak chundau seduai beragai tang berauh ngumbang tu engka nya anak antu tauka anak orang Panggau Libau iya ke diberi Kumang seduai Lulong ngagai enggau. Seruai Chala. Seruai iya maya nya dah lebuh maya seruai ke bulih beti tu suba seruai enggau orang beribun ubai. Di Wong Lubok Lesong dalam Batang Merakai di Kalimantan, Indonesia diatu. Berauh ngumbang tu mega dipelaba ke uhh kaban kitai nalung tu tadi bisi tuai mimit ari beti. Laban sebedau jadi enggau riti iya enda udah enam kali bebini lalu enam kali mega balu. Reti nya enti iya nama nya ti nyema riti tu tadi pan ne alah ayu jami iya tak parai sama jaku riti tadi tujuh kali iya balu. Nya ku iya. Maya berauh ngumbang tu bebini ke sekerang anak dulu iya enggau bini iya berdai di Batang Lemanak iya ke benama Meredana endang udah bujang. Kenu ku jerita pala bala sera chagik iya ke dengah berauh ngumbang maya nya kelia bisi sedaun idas. Kira bisi 30 igi nya mung nya au. Pala iya ke ulih berauh ngumbang nya kelia ditumbak ke iya ba sebengkah endur di Batang Sekerang ke dikumbai orang Tanjung Lanting Berauh datai ke sehari tu. Nyadi anak umbung Buau Nyadai ke benama Satu seduai Simba pan nadai temu agi. Enda temu kini ka penunga. Bisi bala sida iya meda ku jerita seduai tu terebai ngena tanggi Sarawong ke langit kin sereta lesap ari mata nadai dipeda sida agi. Nya alai ku jerita tuai anak umbung Buau Nyada ke benama Satu enggau Sima tu endang sigi dikarung antu. Dikarung sida Kumang sida indai Abang. Nya alai seruai enda mati tang meta terebai ke langit kin. Engka nyu nyulai rudin meh nya kini nih kitai nemu. Bisi ke jerita madah ke seruai nya tadi. Angus empa api laban ne nadai jalai nurun ari meligai ditulang perabung. Tang ni bagi pengingat sida ketuai ba senentang jerita tu nya. Iya ke betul iya ke enda. Enda meh kitai nemu meh. Tang siti utai ke terang pasal satu seduai sima nya nama seduai iya meruan dikingat ka kiti Iban datai ka sehari tu. Ok nya alai uhh bala mayuh da aku nemu kita ngumbai aku tu mekang mekang ninggal ka serita tu ditu enda ngachau laban ne nama kebuah pia laban ne udah tu ila baru kitai ngenang cerita ke bendar pasal seduai diri menyadi tu. Au baka ni ku orang di menua nyin ngingat ka seduai iya. Nya tadi kita udah ninga ne. Bisi cherita madah ka seduai iya terebai ngena tanggi seraung ke langit kin lalu enda dipeda. Bisi nya madah ka seduai iya tadi angus retung papi lebuh rumah sida iya ke ditunu bala sa chagik ari Bukit Lingga. Ya seduai menyadi tu taja pan tubuh nadai udah parai udah lesap nadai dipeda kitai agi. Tang chara orang ngingatka seduai enda sigi bisi. Kelimpah ari riti bini berauh tu tadi. Ok naka tu kitai begulai ba tusun iya ke sekali tu iya nya tusun ke 13 lalu nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke 14 indi ila ke sekali tu kitai beserara dulu meh au. Ya mupok dulu aku.